ʻAne. Ui ka sana ko e ke ongo e fasi ia. Ko e ke ongo mai lea ia. Lea Solo. Ē? Lea mei Nuʻusila. Sālesi. ʻIkai ke ongo leʻo. Solo. Pea ke mahalo ʻoku ʻikai ke ongo atu mahalo e fasi he taimi ni. ʻIo. ʻOku ʻikai ke ongo mai ia. Ko ia. Kau tā pē ia ʻia koe. ʻOku tā pē he tafaʻaki ko eni ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ʻikai ke ongo ai fasi he ʻaho ni. Ka ʻoku tā pē he faʻahi ko eni ka ʻoku ou fanongo atu ko hoʻo pehē ʻoku ʻikai ke ongo atu. ʻOku ʻikai ke ongo mai ia. Ko ia, meʻa ʻoku ou ʻilo ʻe au ʻoku ʻikai ke ongo. Ke tuku pē mo ke ta hoko atu taua ki heʻeta polokalama kau toki feinga ke vakai pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke. Oh, okay. ʻIkai ke ongo, ē? ʻIo, okay. Ko ia. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻo atu pē mei heni. Fakatapu atu kia Haʻalotu kae ʻumaʻā Haʻa Tauhi Fonua pehē foki ki he houʻeiki kotoa pē fonua pea mo e kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama. ʻOku mou kātaki fakamolemole pē ʻikai ke lava ʻo tā atu ʻetau fasi kamata, ʻa ia ʻoku anga maheni ʻaki hono ʻoatu ʻaki e polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he uike kotoa pē, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e palopalema ʻi he meʻa fakatekinolosia ko eni ʻoku ʻikai ke lava ongo ai ʻa e fasi ki tuʻa. Ka neongo ia ko e ngaahi ʻoku ma ʻosi ʻi he laine pea mo e faifekau, ka ʻoku ou kole atu ke tau hoko atu ai pē ʻetau polokalama, kae toki fai hano fix ʻa e fasi ki heʻetau polokalama ko ē ka hoko mai. ʻI heʻene pehē ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e faifekau pea mei Senē ʻAositelēlia, Faifekau Salesi Vaka, ʻoku ne ʻi heni, ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ko e Fafangu ʻo Saione. Mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni faifekau. Pea mālō e ngāue pea mei ʻAositelēlia na, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku nau fakakaukau ʻe kiʻi ʻalu ke holo e momoko ʻi Nuʻusila ni, ka ʻoku hangē ne aʻu mai ko ē ki he uike ni, hangē ʻoku toe kiʻi kei momoko pē ia, pea ʻoku toe ʻalu ke momoko ange. Ka ʻoku mou fēfē hake ʻi ʻAositelēlia na, fēfē hake momoko pea mo e fāmili hena ʻi ʻAositelēlia na faifekau? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ko ʻene fakakakato ʻa ʻeta polokalama ko ia ʻi he pongipongi ni. Pea mahalo pē ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke ongo ʻeta fasi fuʻu oʻo e momoko Solo. Kapau tau mokosia kitautolu. Ko ia. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha tokanga ki ai, ko hono ʻuhinga he ko e fāliunga ia e moʻui, pea mo e fononga, pau pē ke ʻi ai e ʻaho ʻe leʻo lelei, koeʻuhi puleʻi foki he ʻOtua ia ʻea. Ko ia, ko ia, moʻoni lahi. ʻIo, pea ko ia ʻoku, ʻi he pongipongi ni Solo fuʻu momoko ʻaupito e konitinēniti, ʻi he pongipongi ni pea ʻikai ngata ai, ʻe Solo pea ʻoku ʻikai ke hā e laʻā talu mei ʻaneuhu, ʻo kae malumalu pē ʻo hangehangē ko e ka ʻuha. Pea ʻi he taimi tatau pē ʻoku kiʻi afu mai pē ʻa e ʻea he meʻa ʻoku kiʻi afu vai mai. Ka ʻoku ʻikai ke pehē ke lolo ʻa e ʻuha pe mahino mai. Ka ko e tuʻu ko ē ʻo natula ʻoku kei tauangaʻa pē ʻa natula ʻo hangehangē ka tō ha ʻuha. Ko e moʻui ʻa e fāmili, mau kei ʻi he fale talifononga pē Solo. Ko e kiʻi meʻa makehe pē ʻo e ʻaho ni, koeʻuhi ko e maʻu mai ʻa e ʻanepō, ʻa e ʻīmeili ʻo fakahā mai pea mei he inisiua ke fakaava ʻa fale ki he ʻaho, ʻi he 10, ʻi he ʻaho Falaite ʻo e uike ni. He foki mai e kautaha ko ē, ko e HA Builder ko ē naʻa nau fakafisi ke nau ngaohi e fale, ke nau omi ʻo reassess ʻa e mahuʻinga. ʻA ia ko ʻene totonu foki eni Solo. Ko ia. Ko e meʻa eni naʻa mau tali ki ai, ke fakafoki mai ʻe he mafai e inisiua ʻa e kautaha naʻa mau kamata pea nau give up mei he ngaohi ʻo e fale. Ko ia. ʻA ia ko e meʻa eni naʻa mau, he ʻikai faingataʻa foki Solo ke te ui pē kita ha kautaha ʻe toe maʻamaʻa ange, ha kautaha ʻe toe vave ange. Ka koeʻuhi ko ʻenau fononga pea nau give up lolotonga fai e konituleki, ʻe aleapau, ko e foʻi meʻa ʻenau tupu ko ē ke fuoloa ka mau luelue ange mo ʻenau give up pe te nau ʻalu ʻo ngata ʻi fē. ʻA ia ko e tuʻutuʻuni eni ʻa ʻInisua ke first builder ko ē naʻa nau ō ʻo ʻuluaki coat e ʻapi ʻo fehālaaki, ke nau toe foki mai ki he ʻapi ʻo toe reassess ʻa fakalelei e mahuʻinga. Sio ko e foʻi meʻa ia naʻa ʻuhinga ʻemau fuoloa Solo. Ka ʻe fakahoko ia ʻi he Falaite ʻo e uike ni, ʻi he taimi 10 pongipongi. Pea ko e tuʻunga pē ia ʻo e talanoa ki he kupu e nofo ʻa e fāmili, ka ʻoku lelei pē fāmili Solo, pea ʻoku ʻalu e fakamakopuna ki he ako, pea ʻoku mau ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko ʻi he fāmili Solo. Mālō ʻaupito kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi ongoongo fakafiefia foki ia ʻoku ta fononga mo ia, pea ʻoku ta tui Faifekau ko e tokolahi ko ē hotau kāinga, tau kau fakataha ʻi he polokalama, ʻoku ʻikai ko e foʻi polokalama pē ko eni, ka ko ʻetau fononga mai mei he taimi naʻa mou mavahe ai mei homou ʻapi ʻo hoko e fakatamaki ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku lava ke mahino lelei kia tautolu ʻa e fāliunga e taimi mo e fetongitongi e ngaahi meʻa. Ka ʻoku moʻoni pē foki e lau ʻoku tau faʻa anga maheni ki ai, he ʻikai ke lava ʻe ha meʻa tauʻi e meʻa totonu. Ko e meʻa totonu ʻe kei tuʻu maʻu pē ia. ʻA ia ko e meʻa pē eni naʻe totonu ke hoko, ʻa e ngāue ko eni ʻoku ke fakatalanoa ki ai. Ka ko eni kuo hoko ʻo nau toe foki mai ki ai, ko e ʻuhinga ka lava ke lele ngāue ke kakato e Faifekau, pea ʻoku fakafiefia ʻa e fanongo atu ki he ongoongo. Ko e tuʻu ko ē mei heʻetau nofo ko ē hotau ngaahi community ʻi Tonga, ʻoku ou ʻiloʻi pē Faifekau naʻa ke, ʻoku ou tui pē kuo ke ʻosi mamata ʻi he meʻa fakalilifu ko ē naʻe hoko ʻi Maui, Hawaii. ʻA ia foki pea ʻoku tau kaungā mamahi pea mo e ngaahi fāmili Tonga, pea siʻotau kāinga ai kuo nau uesia, pea hoko mole e ngaahi moʻui, pea ʻoku ou tui ʻoku tokolahi ʻa e niʻihi ʻi hotau kakai ʻoku nau ʻi ai, pau pē naʻe siʻi mole ʻa e nofoʻanga, pe ko e ngaahi meʻalele, pe ko e koloa, ka ʻoku nau hao moʻui pē, pe ʻoku nau fai pē fanga kiʻi lavea iiki ʻoku hoko kiate kinautolu. Ka ko e fakatamaki eni ia fakalilifu ʻene hoko, pea naʻe ʻikai foki ke fai ha ʻamanaki ki ai. Taimi ʻoku te vakai atu ki he ngaahi fanga kiʻi vitiō ʻoku hulu mai, taimi ko ē naʻe kohu ai ko ē e afi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻE te sio ki he fakaʻofa ko ē ʻa e siʻi kumi moʻui ʻa e kakai. ʻOku ʻikai ko hotau kakai pē ka aʻu ki he kau pālangi mo e kakai kehekehe ʻoku nau nofo ʻi he kiʻi motu ni. Pea aʻu e niʻihi ʻo nau lele puna ki tahi ʻo hao ki ai. Ka ko ʻetau sio atu ki he faʻahinga, tau faʻa fakakata atu pē foki Faifekau, ʻi heʻetau lotu, ʻo tau pehē ko e ʻaho ko ia, ʻe ʻave tautolu ki heli ka ʻoku ʻikai ke sai ʻete lotu, pea hā te tau ʻalu tautolu ki he fuʻu afi, ko e anga ʻetau talanoa fakahua he moʻui. Ka ko e taimi ʻoku tau sio mata ai ʻene hoko ʻa e faʻahinga vela pehē, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko e heli, ka ko e ʻuhinga ko e fakatamaki naʻe hoko ʻo hanga he ʻuhila ʻo fakatupunga ngaahi fuʻu vela ko eni, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha naʻe ʻamanaki ki ai, ka ko e anga ia ʻo e moʻui ʻoku tau moʻui ai Faifekau ē. ʻIo, moʻoni ʻaupito, ʻaupito Solo, pea ʻoku kau foki ʻeta polokalama ʻi he polokalama fakamoʻoniʻi ʻo e maʻu fakahā. Ko ia. Pea ko hono makeheʻanga ia ʻo e polokalama, he ko e meʻa kotoa pē ia, ko e fiemaʻu pē ia ke tala. Ko ia. ʻOku ʻikai ʻaupito ke ʻi ai ha mafai ia ʻo e motuʻa talafekau ke fakahoko e fekau. ʻIkai ko ia Solo. Ko ia. Ko e fakahoko fekau, ko e tokotaha ʻoku ʻaʻana e fekau. Ka ko e motuʻa talafekau ke tala ke aʻu. He kapau he ʻikai ke aʻu e fekau, ʻe foki mai e fekau ʻo hilifaki he ʻulu ʻo e motuʻa talafekau. Ko ia. Ko e taha ia e vīsone, mei he taʻu ʻe tolu kuo hili, ʻa e fakahā ko ē, ʻe fakaʻauha, ʻe tō e lōmaki lahi ko e afi, ko e vai, ko e mate. Ko ia. Pea naʻa ta ʻosi leaʻaki ʻi heʻeta polokalama, maʻu pē ia mei he vitiō. Ko ia. Ka koeʻuhi Solo, ʻoku ʻikai foki ke u ofo ha meʻa ʻoku hoko mai. ʻI he Sāpate pē ko ia pea hoko e vela he Mōnite pe ko e Tūsite ʻo e uike ko ia, naʻa ku malanga atu ʻi he Facebook ai. Ko ia. ʻI he mafi e ʻOtua, Ka pehē pē ʻOtua ke vela ha feituʻu, ʻoku ne hanga fakaʻauha feituʻu ʻaki e afi, fakaʻauha feituʻu ʻaki e vai, pea hoko ai pea mo e ngaahi mate kehekehe. ʻE Solo, ʻoku tau moʻunofoa tautolu he fakaʻofaʻia. Ko ia. Ko e kuonga ia ko eni ko e takitaha fai maʻana. He taumaiā ʻoku te lava ʻe kita ʻo mahinoʻi hoto ʻalunga ʻoʻota. Ko e fanauʻi foʻou, ko e vete, ko e fakatomala ke maʻa moʻoni ʻa e moʻui kae fakafoki e moʻui ke puleʻi ʻe Sīsū e moʻui. Pea ʻoku sai ʻana ia he ko Maui pē. Ko ia. Ko e kiʻi konga pē ia ʻo Hauaiʻi. Ko Sōtoma mo Komola naʻe tutuʻi kotoa e puleʻanga ia mo e fonua. Moʻoni. Pea ko e fuʻu afi ia ko ia ʻoku teʻeki ai ke vavevave ʻa e kiʻi vela ia ko ē ʻi Hauaiʻi ki ai. Ko e meʻa ʻoku ou tokanga ki ai, hiki e tokanga ʻa e Kalisitiane mo e kakai. Mou hiki mei he fakaʻofaʻia ʻo fakatomala. Te mou lava leva maʻu mei he fakatomala ʻa e moʻoni e meʻa ʻe ʻoatu he ʻOtua te ke moʻui fiefia ai. Te ke moʻui monūʻia ai mo fāmili. Pea ʻikai ngata ai, pea ʻe taki ʻe Sihova ia, neongo e fāliunga e vela, ʻo aʻu mai ki hoto matafale, pe ko e vai, ʻe aʻu mai ki hoto matafale, pe ko e mate, ʻe aʻu mai ki hoto matafale. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e liliu, ko e ʻOtua e fakamoʻui. Ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo change ʻa e mamahi ke fiefia. Solo, pea koeʻuhi naʻa ku malangaʻaki au he Sāpate hoko e vela ʻi he meʻa. ʻOku pule pē ʻOtua ia, ka ne fakaʻauha ha fonua, ko e meʻa ʻataʻatā pē ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ia ʻe Solo, ʻoku ou fakaʻamu ai ki he siʻi kāinga Tonga, pea mo e ʻofa lahi ki honau laumālie, pea mo e kahaʻu ʻo e ui ʻo e kakai Tonga, ko e kakai ia ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻosi fakanofo pē ia mei he kamataʻanga, ke nau foki ki he ʻOtua. Pea ʻe tatau pē pe ko fē ha kiʻi ʻeu te te nofo ai, ka hoko ai ha fakatamaki, kuo pau ke ala mai ʻOtua fakahaofi kita mei ai. Solo, mau fuʻu fuoloa e talanoa kau fakafoki atu. Ko ia. ʻE faifekau, moʻoni ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ke fakahoko. Pea ʻoku tau manatu atu ki he talanoa ko ia Sōtoma mo Komola, naʻe tuʻu fuʻu fakalilifu ange ia ʻene hoko. ʻOku ʻi ai pē fanga kiʻi talanoa melie ʻoku te vakai atu ki he vela ko eni naʻe hoko ʻi Maui, Hawaiʻi, hangē ko e ngaahi falelotu, ʻi ai e niʻihi he fanga kiʻi falelotu, fakaofo ʻete sio ki he vela takatakai ʻa e tafaʻaki, ka te hulu mai loto hala ke ʻi ai ha meʻa ʻe maumau ʻi loto he loto falelotu, ʻi he fanga kiʻi falelotu holo ʻoku hulu mai he kakai, te sio ki he vela ko ē tafaʻaki e veʻe falelotu, mo e ʻuluʻakau naʻe tuʻu ʻi tuʻa he falelotu, vela mo ia. Ka ko e foʻi sino ko ē falelotu, naʻe hulu mai ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vela ia ʻe te ne siʻi uesia ʻa e meʻa ko ia. Ka kapau ʻoku pehē ʻa e falelotu, huanoa ai, ʻetau fakakaukau atu faifekau ko hono maluʻi he ʻOtua ʻa ʻene kakai, ke ʻoua naʻa hoko ha vela pe mōfia kiate kinautolu ʻe faifekau, ē? Ko e faʻahinga fakaofo ia ʻo e ʻOtua, Solo. Ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga ʻene hā mai ʻi natula, pe hā mai ko e vela, pea ʻosi, pea fakahaofi hono temipale tapu. Ko e ʻuhinga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga mai ko e hao ʻa e ʻapi fale piliki. Ka ko e ʻuhinga, ko e hanga mai ʻa e ʻOtua, ko e lea mai ʻa e ʻOtua ki he tangata. Ko ia. Sio ki hē, ko hoku mafi ē. Te u lava fakahaofi e fuʻu fale piliki. Fēfē ai hotau laumālie, Solo? Ko ia. Naʻa tau nofo sio he fuʻu fale piliki, pea hao fale piliki, kae ʻauha hotau laumālie. Laumālie. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai he ʻOtua ko ʻene akoʻi tautolu. Ko ia. Ko ʻene akoʻi faʻahinga tangata, ʻa ʻene pele, ko e pele tautolu ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku hā ʻi natula, hā fakaofo, ko e hanga he ʻOtua ʻo ʻomi e foʻi fakatātā ʻa hono māfimafi. Moʻoni lahi ʻaupito. Moʻoni lahi ʻaupito, faifekau. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e konga ʻuluaki ia ʻeta polokalama ʻoku malava ke ta sio ki ki he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, fakaofo e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi māmani, ka ʻoku totonu ke ʻoua te tau ofo ai, ka tau ako pē mei ai mo tau fononga pē he faingamālie ʻoku ʻomi kiate kitautolu. Kae kehe te ta hoko atu ko e ʻaho fakafiefia eni ʻeta polokalama ʻoku ta foki mai ki he tohi ʻa Sēnesi, Faifekau. ʻOku ou tui ko e tohi ʻa Sēnesi ʻoku ta kamata ʻi he ʻaho ni, te ta kamata ala leva ki he ngaahi veesi ʻi he tohi ʻa Sēnesi, ke fai ha ako mei ai, ka te u tuku atu kiate koe Faifekau, ʻa e konga ua ko eni ke ta foki ki ai. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e faingamālie fakafou mai ʻiate koe koeʻuhi ke fakaava ʻa e ʻea koeʻuhi ka ta talanoa ʻi he puipuituʻa ʻo e Tohi Tapu, ʻa ia ko e tohi Sēnesi, ko e tohi kamataʻanga ia ʻo e tohi ʻo e Fuakava Motuʻa. Pea ko e tohi ia ʻoku ne fakaava ʻa e Tohi Tapu. Ko Sēnesi. Ko e ʻuhinga ʻo e Sēnesi, ko e ngaahi kamataʻanga. Fakatokangaʻi ange ko e supiesi ia. Supiesi e tohi Sēnesi, ko e ngaahi kamataʻanga. Meʻa kotoa pē naʻe kamata ʻoku hā ia ʻi he tohi Sēnesi. Pea ko e ʻuhinga pē ia tohi Sēnesi, ko e kamataʻanga. Ko hai naʻa ne fai ʻa e tohi? Ko Mōsese. Naʻa ne fai ʻa e tohi. Ko e tohi naʻe fai ʻe Mōsese, naʻe foʻu ʻe Mōsese ʻa e tohi ʻe nima. ʻA ia, ko e tohi Sēnesi, ʻEkisoto, Levitiko, Nōmipa, Teutalōnome. Ko e tohi ʻe nima ko ia kamataʻanga e Tohi Tapu, ko e foʻu ia ʻe Mōsese. Naʻe fai fakakū. Solo, ko e foʻi fehuʻi ko eni pe naʻe fai fakakū. ʻOku ʻikai ke lava ʻe he kau fakatotolo ke nau hanga ʻo tuhuʻi pau ha taimi. Ka ko hono fakalea ʻoku pehē, ngalingali ko e vahaʻa ʻo e 1446. 1446 K.M., pea mo e 1406 K.M. ʻOku ʻikai fakapapauʻi eni. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ou tokanga ki ai, vahaʻa e 1446 ki he 1406, ko e taʻu ia ʻe 46. Pea ko e foʻi taʻu ia ʻoku mahamahaloʻi ʻe he kau fakatotolo tohi, ko e taʻu ia naʻe faʻu ai ʻa e tohi ko eni ʻo Sēnesi. Kuonga ʻoku lea ki ai ʻa e tohi. Ko e ngaahi meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e tohi Sēnesi, naʻe hoko he vahaʻa ʻo e taʻu siʻisiʻi taha te tau ala ki ai. Ko e taʻu ʻe 2400 meia ʻĀtama ki he pekia ʻa Siosifa. Fakatokangaʻi ʻa e vahaʻa taimi ʻoku ʻi loto ai ʻo e foʻu ʻo e tohi Sēnesi, ʻo kamata pea meia ʻĀtama ki he pekia ʻa Siosifa. Maʻu kātoa kātoa ia he tohi Sēnesi. Ko e tohi Sēnesi ʻoku feʻunga ia mo e foʻi vahe ʻe 50. Pea ko hono puipuituʻa pē eni ʻoku ta hanga ʻo tuku atu. Ko hai naʻa ne fai ki ai ʻa e tohi? Sai, ko e fehuʻi ia. Naʻe fai e tohi ko eni kia hai? Pea ko e ʻoku ʻasi leva ai, ko e kau ʻIsileli ʻa e ʻuluaki kakai kotoa pē naʻa nau maʻu ʻa e ʻuluaki tohi. Ko e tohi ko eni naʻe fai ia fakataumuʻa ki he kau ʻIsileli ʻataʻatā pē. ʻA ia ko e tohi Sēnesi ia. Ka ko e fekau ʻo e tohi, ko e fekauʻi ki māmani kātoa. Tohi naʻe faʻu ʻo fakakaveinga pea fakataumuʻa ki he kakai ʻIsileli, ka ko hono kakano ʻo e tohi, ka ko hono kakano ʻo e tohi, ko e lea mai ia maʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Faʻahinga e tangata ʻo māmani. Pea ko e tohi kau ki he hā? ʻOku fakamatala e tohi kau ki he kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Fakatokangaʻi ʻa e foʻi fehuʻi ko ena. Ko e tohi kau ki he hā? ʻOku fakamatala e tohi ʻo kau ki he kamataʻanga ʻo e meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē mo hono kamataʻanga, maʻu kātoa e tohi Sēnesi. ʻOku ʻuhinga ai ʻa e lea Sēnesi. ko e ngaahi kamataʻanga. Pea ʻoku lea ʻa e tohi ki he muʻaki ʻo e taʻu ʻo e faʻahinga ʻo e tangata. Kakai. ʻO e kakai. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku fakamatala ʻe he tohi ʻo kamata mei he kakai tokolahi. Pea haʻu mei ai ki he ʻiuniti siʻisiʻi taha ko e fāmili. ʻA ia, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he ʻiuniti siʻisiʻi taha, ko e tamai, pea mo e faʻē, mo e fānau. ʻA ia, ko e ʻiuniti siʻisiʻi taha ia, pea hū mai pē ʻa e ʻiuniti ko ia ʻo fakaava ia ʻe he fāmili ʻo ʻEpalahame. ʻA ia ko e ʻuhinga ia hā ʻa ʻEpalahame. Ko e kamataʻanga ʻo e nofo ʻo e fāmili, kamata pea mei he ʻiuniti siʻisiʻi taha, ʻa ia ko ʻEpalahame pea mo Sela, pea mo Sela. ʻOku talanoa atu ai pē ʻa e hisitōlia ʻo kau ki he tupu ʻa e matakali ko eni. Pea mo hono hako ʻo aʻu ki he taimi ne nau hoko ai ko e puleʻanga ʻo ʻIsileli. Ko ha moʻoniʻi meʻa ke fakakaukau ki ai. Ko e palani ʻa e ʻOtua ke fakahaofi kitautolu, naʻe kamata pē ia pea mei muʻa ʻaupito, ʻaupito. He taimi naʻe hū mai ai ʻa e angahala ki māmani. Taimi ko ē naʻe hū mai ai ʻa e angahala ʻi he ngata, pea hanga he ngata ʻo maumauʻi e palōmesi ʻa e ʻOtua, pea mo ʻIvi, pea mo ʻĀtama, ko e kamataʻanga ia e hū mai ʻa e angahala ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea kamata pē ia mei ai ʻa hono palaniʻi he ʻOtua ha fakamoʻui. Ke ne hanga toe fakafoki mai e tangata ki he ʻOtua. ʻA ia, fakahaofi kitautolu, pea naʻe kamata pē ia mei muʻa ʻaupito he taimi naʻe hū mai ai ʻa e angahala ki māmani, ʻo kamata pea mei he ngata, ʻIvi, pea mo ʻĀtama. Ko e kī ʻo e tohi Sēnesi, master key, pe ko e veesi mahuʻinga taha ʻo e tohi Sēnesi, vahe ʻe 50. Ka ko hono master key, pe ko e mahuʻinga taha ʻo e kātoa e tohi Sēnesi, ʻoku maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki, ua, pea mo e tolu. Kau kiʻi lauʻi atu Solo. Sēnesi vahe 12, veesi ʻuluaki ki he tolu, ko e master key ia ʻo e tohi Sēnesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalahame ʻo pehē, hiki koe pea mei ho fonua, pea mei ho tupuʻanga, pea mei ho fale ʻo hoʻo tamai, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi. Pea te u fakamonūʻia koe. Pea te u fakatauʻolungaʻi ho hingoa. Pea te ke hoko koe ko e monūʻiaʻanga. Pea te u ʻofeina ʻa kinautolu te nau ʻofeina koe. Pea ko ia te ne tutuki koe, te u fakamalaʻiaʻi ʻe kinautolu. Fakatokangaʻi ange ʻa e foʻi master key. Ko e foʻi master key, ko hono fekau ʻo ʻĒpalahame ke hiki, koeʻuhi ke kamata ʻe ʻĒpalahame ʻa e tui ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻe ʻi he palōmesi, pe ko e fuakava, pe ko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒpalahame, te ne hanga fakatokolahi hono hako, pea te ne hanga fakamonūʻia hono hako, pea te ne hanga fakamalaʻiaʻi ʻa e kakai te nau fakafepaki kia ʻĒpalahame. Fakatokangaʻi ange, ko e ʻuhinga ia ʻoku ou pehē atu ai, ko e master key e tohi Sēnesi, ʻoku nofo ia ʻia Sēnesi vahe 12 veesi ʻuluaki, ua mo e tolu. Pea ko kinautolu ʻe fakatangaʻi ʻa ʻĒpalahame, pea mo e tui ki he ʻOtua moʻui. Pea te u hanga fakamalaʻiaʻi, pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele. Ko hotau monūʻiaʻanga ʻe fakafou mai ʻi heʻetau tui faka-ʻĒpalahame. Ko e ngaahi foʻi lea mahuʻinga, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi lea mahuʻinga ʻaupito mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 50, ʻoku ʻi ai e ongo foʻi lea mahuʻinga lalahi ai ʻe ua. ʻA ia ko e foʻi lea ko e hako. Always, ʻoku nau toutou heʻaki, toutou leaʻaki ʻe he kau faʻu tohi ʻa e hako. Koeʻuhi ko e talanoa ʻo e Tukuʻau mai ʻo e hako ʻo ʻĒpalahame, haʻu ai kia ʻAisake, haʻu ai kia Sēkope, ʻo fakahuafa ko ʻIsileli, pea kovinānite ai ʻa ʻIsileli pea mo e ʻOtua, ko e hoko ʻa Sihova ko honau ʻOtua, pea hoko ʻa ʻIsileli ko ʻene fānau. Ko e ʻuhinga ia ʻoku nofo ai pē tohi Sēnesi ʻi he toutou repeat e foʻi lea ko e hako, ko e hako, mo e toʻu tangata, mo e toʻu tangata. He ʻoku talanoa hako ʻa e Tohi Tapu ʻi he tohi Sēnesi. Pea talanoa toʻu tangata ʻa e Tohi Tapu ʻi he tohi Sēnesi. Ka ta kiʻi hanga ʻo analyze ʻo ke sio fakamatala lahi, ʻe mahalo ʻe maamangofua ange ai ʻa ʻetau fanongo ki he kau fanongo. ʻUluaki, ko e kamata ʻo e māmani. Sēnesi vahe 1, veesi 1 ki he 25. Fakatokangaʻi ko e ngaahi kamataʻanga eni, ko e kamataʻanga eni ʻa ē ʻoku mahuʻinga ai e tohi Sēnesi, he ʻoku ne kamata he tohi Sēnesi ʻa māmani, ko e tangata, ko e angahala ʻa e tangata, ko e fakamoʻui mo e palōmesi ʻa e ʻOtua, ko e moʻui fakafāmili, naʻe kamata ia ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama, ko e moʻui fakafāmili, Keini pea hoko mai ai, ko e moʻui taʻehaʻotua, ʻa ia ʻoku talanoa ki he kuonga Noa. Taimi ko ē naʻe velavela ai e fai angahala mo e taʻetui ʻOtua. Talanoa ki he kuonga Noa. Ko e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, ko e kamata hono faʻu e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, pea mo e ngaahi lea, talanoa ko ē ki he faʻu e taua Pēpeli, pea mo e lea taha ʻa māmani, pea veteki, heʻenau feinga ke aʻu ki he ʻOtua, pea veteki ai ʻa e fuʻu taua ʻo Pēpeli, pea tō kehekehe ai e lea ʻo māmani ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka mo e fakaʻosi, ko e kamata ʻo e matakali ʻo e kakai Siu. ʻA ia, ko ʻene aʻu hifo ia kamataʻanga ʻo māmani, Sēnesi vahe 1, veesi 1 ki he 25. Kamataʻanga ʻo e tangata, Sēnesi vahe 26, kamata veesi 26, mou ōmi ke tau faʻu tangata, ke fakaʻotua hono anga. Pea hili hono tānaki e fuʻu, ʻo faʻu ʻaki e tangata, pea tulolo hifo e fofonga ʻo e ʻOtua, ʻo ne hō ʻa e mānava moʻui, pea talu ai ʻetau ʻīmisi ʻOtua. Ka taha ai ʻi he vahe 1 veesi 26, lele ai ki he vahe 2, ngata mei he veesi 25. Ko e kamataʻanga ʻo e angahala ʻa e tangata, kamata ia ʻi he ngata, ʻIvi pea mo ʻĀtama, kamata ia ʻi he vahe 3 veesi 1 ki he 7. Fakamoʻui pea mo e palōmesi, hanga he ʻOtua palani e fakamoʻui pea mo ʻene palōmesi maʻa e faʻahinga ʻo e tangata, vahe 3, veesi 8 ki he veesi 24. Kamataʻanga e moʻui fakafāmili, kamata ʻi he hili pē ʻa e tō mo hono tuli ʻa e ongo mātuʻa. Pea na kamata leva ʻo na nofo mali ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama, ʻo na fanauʻi ai ʻa Keini pea mo ʻĒpeli ki he moʻui ʻo e feilaulau. Ko e moʻui taʻehaʻotua, talanoa ia ki he kuonga Noa, ʻa e taimi ko ē naʻe tuʻutuʻuni he ʻOtua te ne fakaʻauha māmani ʻi heʻene houhau. Pea ne hanga faʻu ha vaka ke fakahaofi ʻa e ngaahi monumanu kotoa pē, koeʻuhi ke ne fakaili e māmani foʻou. Pea ne hanga fakaʻauha e māmani motuʻa, fakatefito ʻi he lahi mo e tōtuʻa ʻo e angahala. Ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani, vahe 10 ia veesi 1 ki he 32. Ko e taha, ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi lea ʻa ē ʻoku hā ʻi he faʻu ʻo e taua ʻo Pēpeli. Vahe 11 lele ai ʻo aʻu veesi 1 lele ki he veesi 32. Pea mo e fakaʻosi ko e kamataʻanga ʻo e matakali ʻo e kakai Siu. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he kakai kimuʻa naʻe teʻeki ai ke talanoaʻi ai ʻa e. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he kamata e kovinānite ʻa e ʻOtua, mo e ʻilo ʻOtua ʻa e kakai Siu, pea mo hono ui e kakai Siu ʻo hoko mai ai ʻa e Mīsaia ka ko Sīsū Kalaisi. Vahe 12 ia, veesi 1 ki he veesi 50. Ka ta hanga kiʻi toe kiʻi momosi ange ʻa e analyze ko ia matalalahi naʻa ta lea ki ai ʻi he foʻi kaveinga hiva ko ē, ta toe hanga ʻo fakaikiiki ange ʻa e foʻi kaveinga, pe ko e supiesi ʻo e tohi Sēnesi. Ko e kamataʻanga ʻo e māmani, Sēnesi vahe 1 veesi 25. Manatuʻi e talanoa e Sēnesi vahe 1 veesi 1, naʻe fuofuonoa pea lala founga fonua. Ko e kamata ia ʻa e maama, mo hono kamata ia ʻo e māmani ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e hēvani pea mo e māmani, vahe 1 veesi 1. ʻUluaki ʻaho. Manatuʻi naʻe faʻu pe foʻu ʻa māmani ʻi he ʻaho ʻe ono. ʻUluaki ʻaho, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e maama, ʻa ia ko e ʻaho pea mo e poʻuli. Sēnesi vahe 1 veesi 2 ki he 5. ʻAho hono ua, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e langi, vaheʻi ʻa e ngaahi vai ʻo ʻolunga mei he ngaahi vai ʻi lalo ni. Sēnesi vahe 1 veesi 6 ki he 8. ʻAho ko hono tolu, naʻe vaheʻi ʻe he ʻOtua e fonua pea mei he ngaahi tohi. Pea naʻa ne, mei he ngaahi tohi, pea ne ngaohi ʻa e musie ʻakau, foʻi ʻakau, mo e ʻakau kai. Sēnesi vahe 1 veesi 9 ki he 13. ʻAho hono fā, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e laʻā, māhina, mo e ngaahi fetuʻu. Sēnesi vahe 1, 14 ki he 19. ʻAho hono nima, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi ika, pea mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻo tahi, pea mo e fanga manupuna ʻo e ʻatā. Sēnesi vahe 1 veesi 20 ki he 23. ʻAho hono ono, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e fanga manu totolo, pea mo e fanga manu kaivao ʻo tuku ki he fonua. Sēnesi vahe 1 veesi 24 ki he 28. Ko e kamataʻanga ʻo e tangata, Sēnesi vahe 1 veesi 26. Lele ai ki he vahe 2 veesi 25, naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e tangata. ʻAho hono fitu, naʻe mālōlō leva ʻa e ʻOtua. Hā ia ʻia Sēnesi vahe 2 veesi 1 ki he 3. Naʻe tuku ʻe he ʻOtua e tangata ki he ngoue tapu ʻi ʻĪteni. Sēnesi vahe 2 veesi 4 ki he veesi 17. Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua ʻa e fefine. Sēnesi vahe 2 veesi 18 ki he 25. Ko e veesi hono 4 ki he 25, ko ha fakamatala kakato ia ki he meʻa naʻe ʻosi fai. Pea kuo ʻosi fai ʻo fakamatala ki ai ʻi he ngaohi ʻo e tangata. ʻA ia ko vahe 1 veesi 26 ki he 31. Ko e kamataʻanga ʻo e angahala. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he kamataʻanga ʻo e angahala. Meʻa kotoa pē ʻi he tohi Sēnesi ʻoku fakamatala ki he kamataʻanga. Kamataʻanga eni ʻo e angahala. Ko e ʻahiʻahiʻi ʻo ʻIvi ʻe he ngata ke tātālaʻa pea ʻene tui ki he ʻOtua. Pea fakatou talangataʻa ai ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi ki he ʻOtua. Ko ʻena fakatou ʻiloʻi kuo na fai angahala. Sēnesi vahe 3 veesi 6, Sēnesi vahe 3 veesi 7. Maʻu kātoa ai e fakamatala ʻo e talangataʻa naʻe fai ʻe ʻIvi pea mo ʻĀtama ʻi he ngāue ʻa e ngata. Ko e kamataʻanga ia e hū mai ʻa e angahala ki he māmani ko eni. Ko e kamataʻanga ʻo e moʻui palōmesi. Talanoa eni ki he kamataʻanga ʻa e feinga mai ʻa e ʻOtua ke ne toe fai ha fakamoʻui, pea mo ʻomi ʻene palōmesi kuo pau ke ne toe fakamoʻui ʻa e faʻahinga ʻo e tangata hili hono maʻu kinautolu ʻe he angahala. ʻEi, ko e houhau ʻa e ʻOtua. Talanoa ia Sēnesi vahe 3 veesi 8 ki he 13. Ko e talatukiʻi ʻo e ngata mo e palōmesiʻi ʻo e fakamoʻui. Sēnesi vahe 3 veesi 14, 15. Ko e ngaahi ola ʻo e angahala. Sēnesi vahe 3 veesi 16, 21. Ko e tuli ʻo ʻĀtama mo ʻIvi ki tuaʻā mei he ngoue tapu. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 3 veesi 22 ki he 24. Ko e kamataʻanga ʻo e moʻui fakafāmili. Ta hopo hifo eni hono fakaikiiki ki he kamataʻanga ʻo e moʻui fakafāmili. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 4 veesi 1 ki he 15. Ko e fanauʻi, ko e ngāue, ko e fai feilaulau ʻa Keini pea mo ʻĒpeli. Hili eni ʻa e mali ʻa ʻIvi pea mo ʻĀtama, ʻo fanauʻi ai ʻa Keini pea mo ʻĒpeli, pea kamata ai ʻa e moʻui ʻo e fāmili. Ko e fakapoongi ʻo ʻĒpeli ʻe Keini, ko e talatukiʻi ʻo Keini ʻe he ʻOtua. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 4 veesi 8 ki he 15. Ko e kamataʻanga e moʻui taʻehaʻotua. Ko Keini, ko ʻene mali, fānau, mo e fanga mokopuna. Maʻu ia Sēnesi vahe 4 veesi 16 ki he 19, lele ai ʻo aʻu ki he 29. Ko e ngaahi foha ʻo e ngaahi ʻofefine ʻo ʻĀtama. Pekia ʻa ʻĀtama, talanoa ia ʻia Sēnesi vahe 4 veesi 25. ʻO lele ai ʻo aʻu ki he vahe 5, ʻo lele ai ʻo ʻuluaki ki he veesi hono 5. Ko e taha, ko e lēkooti ʻo e kakai talu mei ʻa ʻĀtama kia Noa. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 5 veesi 6 ki he 33. Ko e moʻui fakalielia ki muʻa ʻi he lōmaki. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 6 veesi 1 ki he 7. Ko e lōmaki pea mo e fakaʻauha. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 6 veesi 8. Kamata veesi 8 ki he veesi 19. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, vahe 8 veesi 20, lele ai ki he vahe 9 veesi 17. Ko e palōfisai ʻa Noa. Maʻu ia ʻia Sēnesi vahe 9 veesi 18 ki he 29. Pea ko e poini ʻoku hoko, ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Kamata ia ʻi he hako ʻo Sēfeti. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Sēnesi vahe 10 veesi 1 ki he 5. Hako ʻo Hami, maʻu ia ʻia Sēnesi 10, 6 ki he 20. Hako ʻo Semi, maʻu ia ʻia Sēnesi 10, 21 ki he 32. Poini ʻoku hoko, ko e kamataʻanga ʻo e lea kehekehe. Maʻu ia Sēnesi vahe 11, veesi 1 ki he 32. Lea pē ʻe taha ʻi māmani. Talanoa ki ai ʻa e vahe 11. Ko e taua ʻo Pēpeli. 11 veesi 2 ki he 9. Ko e ngaahi hako ʻo Semi ʻi hono fanauʻi mai ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ʻoku maʻu ia Sēnesi vahe 11 veesi 10 ki he 32. Kamataʻanga ʻo e matakali ʻo e kakai Siu. Ko e tau mai ki he poini fakaʻosi ʻo e tohi Sēnesi. ʻA ia ko e kamataʻanga ʻo e matakali ʻo e kakai Siu. ʻUluaki, ko e moʻui ʻa ʻĒpalahame. Sēnesi vahe 12 veesi 1 ki he 23, lele ai ʻo aʻu ki he veesi 20. Ko e moʻui ʻa ʻAisake, Sēnesi vahe 24, veesi 1, lele ai ʻo aʻu ki he veesi 27. Ko e moʻui ʻa Sēkope, fakatokangaʻi ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, pea fakaʻosi leva ʻe Siosifa. Pea Sēkope, ko e Sēnesi vahe 28 veesi 1 ki he 36. Pea ko e moʻui ʻa Siosifa, ko ia ʻoku ne tāpuni ʻa e tohi Sēnesi. ʻA ia ko e vahe 37, lele ai ki he vahe 50. Ko e talanoa kātoa ia ki he ngaahi misi, ʻo aʻu ki hono ʻave ʻo Siosifa ki ʻIsipite, ʻo aʻu ki heʻene ʻalu ai ʻo hoko ko e palēmia, ʻo aʻu ki heʻene fakafoki hono fāmili ki Koseni, ʻo tuku ai nau moʻui ai ʻi ʻIsipite. Ko e kātokātoa ia ʻo e tohi Sēnesi, mei he vahe ʻuluaki ki he vahe 50, ko hono puipuituʻa kotoa eni kuo ta taʻaki kotoa ʻi he pongipongi ni ʻe Solo. Mahalo ko e faingamālie eni ʻoku ou ʻoatu, he ko e ngataʻanga ia ʻo e tohi ʻe Solo. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau. Ko ʻeku sio hifo ki he tuʻu ko eni ʻoku mālie ʻaupito ʻa e talanoa ko eni ʻoku ke fai mai he tohi ʻa Sēnesi, ko eni ʻoku ta lele mai pē ʻo aʻu mai ki he ngataʻanga. ʻOku teʻeki ai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai heni he kinautolu ʻoku muimui mai ʻi he polokalama, ka te u fakafoki atu pē Faifekau ke hoko atu pē ho konga hono ua. Mālō ʻaupito Solo, ka ta hoko atu ai pē ki he ngaahi potu tohi fakamoʻoni. Ko ia. Ko hono ʻuhinga ke ta hanga ke mahino ʻaupito, ʻaupito, ko e ʻosi ʻeta fakamatala puipuituʻa, pea ʻoku ta toʻo mai leva ʻa e ngaahi kakano ʻo e Tohi Tapu, pea mei he fakamatala ʻo e ngaahi veesi, koeʻuhi ke fakamoʻoniʻi ʻaki. Sēnesi vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki. ʻI he kamataʻanga naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi langi pea mo māmani, pea mo langi. Sēnesi vahe 1 veesi 2. Naʻe maomaonganoa ʻa māmani mo lala. Pea naʻe fakapoʻuli ʻa e funga ʻo e loloto. Pea naʻe ʻōʻōfaki ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua ki he fukahi vai. ʻOku ʻuhinga foki ʻeta toʻo ʻa Sēnesi ʻuluaki, veesi ʻuluaki, mo e veesi 2, mo e veesi 3, he ko e kamataʻanga ia ʻo fakamatala ʻe tohi Sēnesi, ko e fakatupu ʻo māmani. Pea Sēnesi vahe 1 veesi 3, pea folofola ʻe he ʻOtua ke maama mai, pea naʻe maama. Sēnesi vahe 2, veesi ʻuluaki, pea ko eni, kuo ʻosi ʻa e ngaahi langi, pea mo māmani, mo honau ngaahi hosite. Sēnesi vahe 2 veesi 2. Pea naʻe fakaʻosi ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaho fitu ʻa e ngāue naʻa ne fai. Sēnesi vahe 2 veesi 3. Pea naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ʻaho hono fitu, mo ne tapui ia, koeʻuhi ko ia ia naʻa ne mālōlō ai mei heʻene ngāue kotoa pē, ʻio pea mei he fakatupu meʻa mo ngaohi meʻa ʻe he ʻOtua. Sēnesi vahe 2 veesi 4. Ko e tohi eni ʻo e hako ʻo langi pea mo māmani, ʻo kamata mei hono fakatupu, pea mei he ʻaho naʻe ngaohi ai ʻe Sihova ʻElohimi ʻa māmani pea mo e langi. Sēnesi vahe 12 veesi ʻuluaki, pea folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalahame, ʻo pehē, hiki koe mei ho fonua, pea mei ho tupuʻanga, pea mei he fale ʻo hoʻo tamai, ki he fonua te u fakahā kiate koe. Sēnesi vahe 12, veesi 2. Pea te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi. Pea te u fakamonūʻia koe, pea te u fakatauʻolungaʻi ho hingoa. Pea te ke hoko ko e monūʻiaʻanga. Sēnesi vahe 12 veesi 3. Pea te u ʻofeina kinautolu te nau ʻofeina koe. Pea ko ia te ne tutukiʻi koe te u fakamalaʻiaʻi. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e faʻahinga kotoa pē ʻo e kelekele. Sēnesi vahe 17 veesi 2. Pea te u fakaai ʻeta fuakava. Pea te u ngaohi koe ke lahi ʻi he lahi ange fau. Sēnesi vahe 3 veesi ʻuluaki. Pea ko e ngata naʻe olopoto lahi ʻi he manu kotoa pē ʻo e fonua, ʻa ia naʻe ngaohi ʻe Sihova ʻElohimi. Pea ne huhū ange ki he fefine, ʻOku moʻoni koā kuo folofola ʻe he ʻOtua ke ʻoua te mo kai pea mei he ʻakau kehekehe ʻo e ngoue tapu? Sēnesi vahe 45 veesi ʻuluaki. Pea feinga ʻa Siosifa ke fakamaʻumaʻu telia ʻa e kakai naʻe tutuʻu mo ia, ka naʻe ʻikai te ne lava. Ko ia, naʻa ne kalanga, Fakahū ki tuʻa ʻa e kakai kotoa pē meiate au. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻe tuʻu mo Siosifa ʻi heʻene feʻiloaki ia pea mo hono fanga tokoua. Sēnesi vahe 46 veesi ʻuluaki. Pea hiki ʻa ʻIsileli mo ia kotoa pē naʻa ne maʻu ʻo ne aʻu ki Peasipa. Pea naʻe fai feilaulau ki he ʻOtua ʻo ʻene tamai ko ʻAisake. Fakatokangaʻi ange ʻa e ngāueʻaki ʻo e foʻi lea ʻIsileli ʻoku ʻuhinga hena kia Sēkope. Ko Sēkope naʻe fefaʻuhi ʻa Sēkope pea mo e ʻāngelo ʻo aʻu ki he maʻa ʻa e ʻaho, mo hono puke tuʻu ʻe Sēkope ʻa e ʻāngelo, ʻo pehē ʻe Sēkope, He ʻikai te u tukuange koe, kae ʻoua kuo tō moʻoku haku tāpuaki. Ko e tāpuaki ia naʻe foaki kia Sēkope, ko e liliu hono hingoa mei he kākā. He ko e ʻuhinga ʻe Sēkope ko e kākā. Koeʻuhi ko ʻene kākaaʻi hono taʻokete. Kae liliu ki he ʻIsileli, koeʻuhi ko e fai pea mo e ʻOtua. Pea ʻi he tāpuni ʻo e ngaahi veesi folofola ʻoku ta ako ai ʻi he ʻaho ni, ʻe Solo, ʻi he tohi Sēnesi, pea naʻe fakahā kia Sēkope ʻo pehē, ko ho foha ko Siosefa. Kuo haʻu kiate koe, pea fai ʻa ʻIsileli ʻaki ʻa e toe mo hono ivi ʻo ne nofo hake ʻi he moheʻanga. ʻA ia ko e talanoa ko ena ʻi he Sēnesi 48 ki he veesi 2, ko e ui ena ʻo Sēkope ke ne fai e tuku tāpuaki ʻa hono foha ko Siosefa, ke ne hoko atu ʻa e fakamonūʻia ko ia naʻe foaki ʻi hono hanga ʻe ʻAisake ʻo foaki kia Sēkope ʻi Lusa ʻa e tāpuaki. Pea ko e tāpuaki naʻe puke ʻe Sēkope ko ena, ʻi heʻene fānau kotoa, kuo ne toe hanga ʻo fanofanoʻi, pea te ne hanga ʻo toe fakafoki e tāpuaki ko ia kia Siosefa, ʻo hoko atu ai ʻa Siosefa, ʻo e moʻui ʻa Siosefa, ʻa ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e folofola ʻi he tohi Sēnesi. ʻE Solo, mahalo ko e kātokātoa ia ʻo e tohi Sēnesi, pea hono ngaahi puipuituʻa, pea kapau te te fakatokangaʻi ko e taimi ko ē te ta haʻu ai ʻo ʻalu ʻo lele mai he ngaahi vahe, maama lelei leva ʻa e talanoa koeʻuhi he ʻoku ta talanoa he puipuituʻa ʻo e ngaahi supiesi fakakaveinga, pea ta toe hanga foki ʻo ʻomi mo hono ngaahi potohi fakamoʻoni, ko hono ʻuhinga ke lava ke maama ngofua ʻa ʻetau sio. ʻA ia ko ʻeta fakaava eni ʻa e tohi ʻa Sēnesi ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ta leleʻi pē ʻo ʻosi ʻa e tohi Sēnesi, pea mo hono ngaahi potohi, pea Solo, ko e faingamālie ia ʻoku ou tuku atu. Koeʻuhi ka toe ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga ki ai, ke ta talanoa ai, ka koeʻuhi ko e ngataʻanga ia ʻo e ngaahi potohi naʻe teuteu koeʻuhi ki he puipuituʻa ʻo e kamataʻanga ʻo e tohi Sēnesi ʻi he Fuakava Motuʻa. Kau fakafoki atu, Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku fakamāfana ʻaupito ʻeta foki mai ko eni ki he tohi ʻa Sēnesi, ʻo ta talanoa hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fehuʻi ʻe ʻomai mei heʻeta kau fanongo he ʻaho ni, ʻoku nau poupou mai pē ki he talanoa ko eni ʻoku ke fai, pea mo e ako ko eni ki he folofola ʻoku fakahoko ko eni, ka te u fakafoki atu pē ke fakahoko ai pē ha fakamāʻopoʻopo kimuʻa ke ʻosi ʻeta polokalama. Mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeta polokalama, ʻa e talanoa ko ia pea mei he Tohi Tapu, ʻa ia ko e kaveinga pē ia ʻo e ʻaho ni. Kaveinga pē ia ʻo e ʻaho ni pea mei he folofola. Kaveinga fakamālohiʻi ʻa e tui ʻo ʻoua ʻe lotosiʻi. Pea ko hono veesi huluhulu, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻa e kau tui vaivai, pea hā ʻoku mou lotosiʻi ai, pea toki tuʻu ʻo lolomi ʻa e matangi ʻo e tahi, pea naʻa ne hoko ha fuʻu tofu lahi. ʻE Solo, ko e ngaahi talanoa ʻoku fakatupu loto lahi, fakaloto lahi, ʻa e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he taimi ʻoku ngāueʻaki ai ʻe Sīsū ʻa hono mafi fai fakamoʻui. Pea ʻoku totonu ke hoko ʻa e Tohi Tapu ko ha tohi kāpasa ia ki he fononga ʻa e tangata. ʻO tatau pē he meʻa kotoa pē. Meʻa kotoa pē. Pe ko e tangata pisinisi kita, pe ko e tangata faiako, pe ko e tangata toketā, pe ko e tangata minisitā, pe ʻoku te hoko ko ha palēmia, pe ʻoku te hoko ko ha taki siasi, palesiteni, faifekau, pe ko ha tamai mo ha faʻē ʻo hangē ko e ʻiuniti siʻisiʻi naʻe hanga he tohi Sēnesi ʻo taki mai kitaua ʻo aʻu mai kia ʻEpalahame. Pea ʻoku talanoa leva e mafi ʻo e ʻOtua ʻe Solo, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino ʻa e kiʻi kaveinga ko ia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku fifili lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e tokolahi, pea mei heʻenau tui. ʻO nau hanga ʻe nautolu ʻo fakaʻikaiʻi Solo ʻa e meʻa ko e vīsone, pe ko e meʻa ko e maʻu fakahā, pe ko e meʻa ko e kikite, pe ko e, ʻoku ʻikai foki ko ha meʻa ʻoku sai Solo, ke te ngāueʻaki e mafai ʻo e ʻOtua ke te talatukiʻi ha taha. ʻOku tapu ia ʻi he Tohi Tapu. He ko ʻete ngāueʻaki ko ia, ko ʻete ngāueʻaki, manatuʻi, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau ngāueʻaki e talatuki, pe ke nau hanga talatukiʻi ha taha, ka ʻoku fakatuʻutāmaki, he koeʻuhi he kuo ʻosi pani koe, ka kuo ʻosi ʻoatu ʻe he ʻOtua ʻene falala, mo ʻene tui kiate koe, ko e tokotaha fakamoʻui koe. Ko hoʻo meʻa pē ʻoku fai ko e fakamoʻui e kakai. Pea ko e tāpuaki ia ʻo e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e mafai mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngofua ke tangata maʻu fakahā ke ne hanga ʻo talatukiʻi ha taha. Fakatokangaʻi hifo ʻa e ngaahi palopalema ʻoku tau fekuki pea nusi fakataha he lotu, pea tau hanga heʻetau lea ʻo tāmateʻi mo fakapoongi e kakai. ʻOku tapu ia ʻi he lao ʻa e Tohi Tapu, tautefito kia kinautolu ʻoku pani, ko e kau faifekau, ko e kau sētuata, ko e kau maʻu fakahā, ko e kau palōfita, pe ko e hā pē hano faʻahinga fakalea. Ka koeʻuhi, ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito ke ngāueʻaki e founga ko ia. Ko e taimi ena ne lotomoʻua ai e kau ako ʻi he fononga ko ē naʻa nau fai he vaka he Tahi Kāleli. Pea kuo kamata ke hā mai ʻa matangi, hā mai ngaahi meʻa kehekehe. Kamata ke hake pē au he fungavaka ʻo e vaka. Ke fakatokangaʻi, kae toka pē ʻa e ʻEiki he taumuli e vaka. Fai, fai, fai. Naʻa nau pehē nautolu ke ʻoua ʻe fakaongosia e tangataʻeiki. Te nau lava pē heʻenau tui ʻo fai ʻa e foʻi ngāue. Pea nau fetakai pea ʻikai lava. Pea ko e meʻa ʻe hoko naʻa nau toe ō fafangu mai ʻa e tangataʻeiki. Pea ko ʻene meʻa mai pē ʻa Sīsū ʻo tuʻu ʻo piki he kaokao e vaka ʻo ne hanga lī hono nima. ʻEne fakaʻapaʻapa ki heʻene Tamai, pea ne ʻosi pea ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e lea ko eni ki he peau ke malona, ki he matangi ke tofua, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Tuai e kemo ʻa e malona hifo ʻa e peau. ʻE Solo, ko e longoaʻa ko eni ʻoku fai ʻe Fale Alea. Ko e longoaʻa ko ia, ʻe hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, kimuʻa laulautaʻu, kimuʻa pea mo lau senituli, mo e kei fufū pē ʻo lilo pē meʻa kotoa. Kuonga ko eni, ʻe hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo taʻaki ʻa e faihala kotoa pē. Taʻaki ʻa e kaihaʻa kotoa pē. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku faingataʻa ai ke tau fai ha toe, ke tau afe mei he kuonga fakaʻosi. He ko e kuonga eni ia ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie. Pea ko e lea ko ē naʻe fai ʻe Sīsū, tuai e kemo ʻa e nonga hifo. Pea tau e mānava ʻa e kau ako. Ko e taimi ko ē ʻoku hake ai e peau, nau mate he manavahē. Pea ko hono vete pē ia e manavahē. Ko e manavahē, ko e hē ʻa e mānava mei he ʻalunga totonu. Pea ko e ʻoku pehē ʻa e kau lotu. ʻOku pehē ʻa e kau Kalisitiane. Ka ko e kole mei he polokalama ʻo e ʻaho ni. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ke fai, fai he huafa. ʻOua naʻa ke tukuange huafa, meʻa kotoa pē. Ko hoʻo lea, hoʻo malanga, hoʻo ako Tohi Tapu, hoʻo akonaki, meʻa kotoa pē, haʻo talanoa, haʻo faleʻi, ko e hā ha meʻa ʻoku ke ʻave ki ha taha. Lea he salvation, lea he fakamoʻui, ʻoua te ke tali. Ko e ʻaho ni Solo, ko e fuʻu kau lotu eni ʻoku nau fai e taʻaki, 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 taʻaki. ʻE Solo, kau ʻoatu e meʻa ko eni ke fakaʻosi ʻaki ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko e foʻi liliu fakapolitikale naʻe fai ko ē ʻi he 2010, pea naʻe hā ai e kau taki lotu. ko Toketā ʻAmenaki Havea, ko Pātele Sio Fīnau, pea mo hai fua ʻa e kau taki lotu ko ia. ʻE Solo, ko ʻenau pekia, ko e pekia tui. Pea kuo nau ʻosi tukuange mai e fohe, nau ʻosi tukuange mai ʻa e hala pea mo e sīpinga. ʻO hangē ko e lea ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala, moʻoni mo e moʻui. Ko e meʻa lahi taha ʻoku tau fepaki ai, ʻa ʻene feinga e toʻutangata ko eni ke tāmateʻi ʻa e kau kuohili. Ka nau faʻu ʻe nautolu hanau foʻi tui makehe. Pea ko hono fakatuʻutāmaki he nau ngāueʻaki ʻa e tui fakalotu. Ko ʻenau tui ia. Ka ko e talanoa ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau muimui ʻi he kuohili, he kapau naʻe ʻikai e kuohili, heʻikai ha lolotonga. Pea kapau naʻe ʻikai ha lolotonga, heʻikai ha kahaʻu. Ko e tāpuaki ia mei he folofola, ʻa eni kuo ta kamata ke ta fola he Tohi Tapu, ka ta fononga he Fuakava Motuʻa. Ko hono ʻuhinga, ke toʻo mai e kuohili, koeʻuhi ke ʻomai ʻo fakapipiki ki he lolotonga ʻo e kau palōfita, pea ʻave ai ki he kau ʻaposetolo, pea mo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pea ko ʻene kakato ia ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e Tohi Tapu. Solo, mahalo ko e ngataʻanga ia e polokalama mo e kiʻi talanoa fakalotolahi maʻa e kau muimui mai heʻeta polokalama. ʻOku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ope ʻo fakaʻaongaʻi ʻetau polokalama. Pea ʻe anga pehē pē ʻeta fononga ʻe Solo ʻi he Fuakava Motuʻa, he ko e ngaahi tohi ʻoku ʻalu ia ʻe vete, ko hono puipuituʻa ʻe tuʻo ua, tuʻo tolu. Pea ʻi ai e ngaahi vahe ia, foʻi lele pē ia, ʻi he foʻi miniti ʻe 30 kuo ʻosi. Ko hono ʻuhinga, neongo ʻoku lōloa e vahe, ka ʻoku ta talanoa puipuituʻa pē kitaua. Ko hono ʻuhinga, he toki ʻi ai e taimi makehe, ke fola he Tohi Tapu ka ta sio ki he kakano e Tohi Tapu. Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe pea mo e polokalama he ʻaho ni. Mālō ʻaupito hoʻo fakakakato ʻeta polokalama, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava lelei ko ē ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni, ʻa e Fafangu ʻo Saione. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou muiaki mai e polokalama, ʻoku kau mo kimaua, pea ʻoku toe fakaafeʻi pē kimoutolu ki he taimi tatau ʻo e Fafangu ʻo Saione he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō Solo.